Asang hi sah hah nasa am, la nim, asang toh nim hi hoiche nop nasa a nanga dinga? Anim hi ko hi, ipi ham, soft kasah in na. Anim hi kasah ji teng le ko hi akiha ja ji pon. Hijeh hin anim lang hi hah kasah thim e. Anim hah nasa na. Kei in gel a chu asan le chun lel, na o chu lel kasah hin na. Hia chu nat le la kan ti masat te de hin na. Hichun o vocal pa hi hah jil hung kijil be le chun kei a kona deisah na hi o. Kakipah e. Hi, Melhoi. Na min chu Jaima ka kitel kilom jing e, na mel chu. Na mel chu ka vet le, kei jong hi min Kumar ei ti hin. Sopi, na min chu ipi na ga ti hita? Ngamkhanthang. Oh, kipa me, Thangboi, tiute. Na mel jong hoi, na la sa na them in. Ken ka sei nom chu hile, microphone chu na sip tum behseh in tin, na o chu, na sei banga a soft to hile, a sial val na, na o hi, hilanga output hi, hat jou lou. Chubana jong, pronunciation pa hi, ne ho kicheh diu le katin. La hi a chang hi, kichu chat chat hin na, to thangphat na kai na nin. Hiche pa chu, neo khat a kit ding le, la nan sah ding le, chong chu, ana sudih to peu hitin, ama di bou a kisei hilou hi o. Mi jouse, la sa nom jouse a da kisei hin, chubana jong, khosunga hi la lamkai hi ahilou le, oija ti ho vel a na pan am, tu dinmun a hi? Ka pang hi. Na pan lou na. Ahivanga chu na khut chala thil ta na ko ko jing dan chu nangma ho. Ni jingkah le ha dore mi sam sam jing ahilou le na. No loi chu hiti um tau khuti tau ti tabang. Bol jing le chun kilom thim na. Hichong chu mun khat khat na chu man thei ta pha u sa ka man ding pa chu keima gel dan a le mipi ngai dan a chu na. Khial thei ham ti jong chu na. Yo, this is my life ti jong na. Ja ja hin bol chu hung kilom di hin ahivang chu nang chun hai se se na ha lou hil chu chong chu ana khial noi tin kit ding lo. Ka sei bangin themkhat o pa hi akicheh thei na dingin na. Tua na la sah chu, loipan sei ma bangin themkhat na lal tabang a um ji na, na nervous ji chong chu hin tin. Ale, na fans ho tam behseh ji jong hi mei thei te, fans ho khatvei ga peng te mu le. Ale, tu chung hin lolhin hin nei le chun, na, a prize hi koi koma na pe masa pen dem? Ka neo a pat na hin sin doh, ka nu le ka pa khut na ka pe masat pen de. Wow, kipa me. Ale Saikul hang hin ipi kibol le hin, khantou nei hung thei dem? Vetsahnan, hiche hin, hitabang hin thil khat sese na, hiche, hiche piu te ti khat na deisah khat um sei o. Saikul hang khantou na ding hin. Saikul hang khantou na ding ti dan chu. Ipi lai hi jong le na. Khantou na ding a chun, hiche hi beh hi jui u te, vetsahnan kitahna jui u te na. Thohhatna lou le tompanna, hitabang hinkho mang leu hen, i khantou diu hi, ti tabang. Mipi a dinga, na gam a dinga. Saikul gam a dinga, khantou dinga, adang dang um jong le ken, lhagao lama helna nei hoi tin na, lhagao lama hin, kingailut kilungsetna hi, punsah leu hen ti hi ken ka dei. Kipa me, mipi hon an sei chu, na jui diu hi, chong chu khantou na di hi. Ale, Pathen in abu in tin hung lolhing tou jing in o. Ka kipah e. Kipah e. Achu e, achu e. Na o chu peh lou chu soft thet na. Ka kipah e. Ken ka sei poi aman a jo a chu ka o a soft e ti chu o chi jeh a chu. Dialogue khat chu hung pot jing hin na. A music hi jui hah na sah ham? A track nga toh, track nga ka kiha jil ji chun na, lai a hi themkhat ngan ka sah jeh min jeh a chu ka confuse kha ji. Oh. Hinte bak kati. Ngeihang le sahang ho jong athat e, ti lai chu nong kino jep in na. Ipi ham, sah man lou di kha lau tabang a khu, kicha tabang a khu, ta del tho, na del tho in. Chu ka lelpi mama jing e ken jong. Hijongle adang chu na bol hoi soh kei e, mabana dingin deisahna ka lhan e. Ka kipah e. Gollhang Ngamkhanthang a dingin kipapi nan khut a hapen ana beng ute. Akichai ding kon cha hitan hetsah. Serial number 10 in ahin sah jou teng le contestant ho jouse hung dingdoh intin, hiche lah mama hi group a ahin sah khom diu. Hiche sunga chun tabulation ahin chen tin, Group A la sah kichai teng le, Pa Boijang in la khat hun sa masan tin, ama nungjui dingin nungah Mary in la khat sah ding. Hiche sunga chu result suhtup hita ding, chujou teng le chulanga phondohna hung kinei ding ahitai. Hiche lai muna tun amel um ta hijongle, sponsor family toh close friend hi ichan ham geiya jong sponsor hin bol hua. Nu Hekim Nungka hin, Nu Nemvei Saikul Touthang Veng. Amani chunga jong kipa thu iseiuvin, amel hon um hen lang le koudoh a ganvona nei ding kiti hin, aum hon talou vangin mipin ibonchauvin ingailut le ikipapi nau vetsahnan khut ana beng ute. Saikul Idol Committee in tradition khat kanei uvin, akichai masang le kipa thilpeh pehdohna hi kanei jiuvin, hiche chu tua jong kahin jom diu ahin. Hiche masang chun, tuni lha a mipi in nomtah a lai mun a ivet uva, lai mun hung hijongle mun chom chom a vetna thei dinga eigonpi uva, Hoikim Media CCpur. Amaho chunga kipa thu iseiuvin, chule abul a pat a tuni chan geiya guttah a video coverage eibolpi jing u, Pa Henkholen HHF chunga jong kipa thu iseiuvin, chule tomngai tah a koiman abol kha lou, competition a live music eibolpi uva Actors Band amaho chunga jong kipa thu avelin iphongdoh kit uvin ahi. Tunia ikitetnau la hi England a kaum lai din Manchester muna kana um 2008 in England pumpia, UK ti taute, ahop lenin X Factor anei uvin, la kitetna. Hiche X Factor a final a hiche la hi kitetna anei uvin, Alexandra Burke. Hiche nu chun a line. Hiche a pat a chu hiche la hi kana ngaisangin. Ala changchet chu translation akibol pon, keima own version in. Galjona Pakai ahina thuchang ho chu kahin but in, 2008 in. 2009 kahung potdoh chun, nungah Hechin chu hiche la sa dingin kapen, aman jong kiging man be louvin, la hi ana khum in 2009 kum a record ana bol. Hiche la chu English a jong asah dan jat chom chom um jongle, tu chunga dinga hi committee in deisahna anei hin, Kuki Idol lapi toh Hallelujah hoiche joh hi final a ipansah diu ham, tile committee in deisah dungjui chu Hallelujah, Pathen min loupi dopsangna ding jong hintin, first Saikul Idol a dinga final la api chun pang tahen, tia kinopto dungjui a chu hiche la hi tujan a insah phong u ahi. Tun, judge a ipanpi ho, Pa Boijang, Pu Boijang, chule Gollhang Mangboi hin, nungah Mary hin, chulai muna neihung dinpi uvin lang, nahung sung u chun, hiche lai thuchang kijih hi khatvei co-host nun in simlhah peh uvin tin, khatvei hung kisimlha jou tengle amin bou kikhel ahi jeh chun, nanga chu sponsor eibolpeh nu, Nu Hoinun eipehdoh peh diu ahi. Chujou tengle thudoh jong agana gana nahung kinei diu ahin, chuding jong chun nakigong uvin. Saikul Idol Mangmo Ganvona, Pu Boijang Haokip, Secretary, Kuki Gospel Artist Association, Competition Judge khat a tomngai tah a neipanpi jal uva, kakipanau vetsahna in kahin ganvo uve. By the first Saikul Idol Organizing Committee, Songpehjang Village, dated 5th November 2022. Boi lheh hen nang jong la, school principal hina pumpuma, co-host a dinga kitepna isanpi uva, mel lom tah a, chule kithangatpi um tah a pan eilahpi jing u Miss Kimi chunga jong kipa thu sei uvin ahi. Chun, judge ho hi chomcha cha kahin doh ding ahin. Golhang Mangboi, judge mun chom chom a jong napang jingin, judge na napanna ho toh, chule tuni jan a chilai muna, the first Saikul Idol a thil akikhetna ipi neiseipeh thei diu ham? Kipah e. Mun chom chom a akiche jing nalai in jong, chulai a toh te ding kikhetna tampi um in, amasa penpen in eisok chu ahile, langa sound system ho hung kigol a, ahung gin jong chun katimul kilip masa pen in, amasa pen in na. Hitabanga thil loupi tah a hin Gong Saikul gamte ho hi, eiho Kukite lah a hin iphanai pouve ti jong chu sei sei jing uvin, keima tah in jong kaphongdoh nom e na. Chukit le anina in, fans ho jong hi pontho kasa mama jing uvin, chukit le, tia a cheer up bol dan u jong na. Kadeisah khat tah hin, abang langphang tah a mo penpen hilou. Na, chingthet thet na, ichi u ham, ichi lou ham chu kahepon. Chingthet na ihung um pau hin, kakipah na kikhetna tah khat jong ahi, o, chan chu hinte. Kipa um e. Tun nungah Mary kahin doh nom chu, lasa ho, tuni lah a kitet ho, hiche hi, abonchang kei uva first hi nom soh kei diu hin ahinla, mi khat bou chu hung hi ding ahin. Hiche a first hun la jou lou ho lah hi ipi na thumop nom am? Kipa um e. First hile, second hile, third hile akibang in, hiche chu ahin la lou ho jong. Ajo a chun contestant ho chu question hung kidoh a chun alunglen thei u kasa mama jing in na. Ken thumopna nei hih jongleng, langkhat a chu alunglen sangin ahiuvin ahinla, conduct hon hiche sei dinga phat eipeh jeh neocha in sei inge katin. Hiche bou bou hi idol, icon um ding ahipon, maban saotah inei nalai uvin, Pathen in damna eipeh uva ahile, hiche sanga thupi jo ho jong hung kibol intin, hiche ho a hi mabana panlahna ding tamtah aumin, hiche ho hi ilah louna ham ahilouleh ikhetna ham, ibolkhelna ti ho chu eiho a dinga step lahna inei joh diu ahi ti chu contestant ho langa dingin kahin sei thei ahi, kakipah e. Kipa umin. Hiche laiya ding mi li lah hin mi thum hi Kuki Gospel Artist Association President pu ahin, General Secretary pu ahin, respected member ahin, mi thum jen kaum khauvin, kei vaihomna jeh a Kuga te ho hi, hiche idol a dinga puilut dan a eigel jong tampi um intin kiphalam um kasan. Ahinla hitobang gontupna ding ahin, committee lang deisahna ahin, akiseidoh lou vang chun, ana kiven ahile, Kuga te ichan gei ham khat a, adopna uvin jong kahen jeh chun committee chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. General Secretary khat hina in, tunia vahchoi la phatah tah sa ho hi, as a Kuga Secretary hihen hina chu, nalunggel ipi um am? Kipa um kasan. Question kidoh masang hi memento hi asempa them kasa valin. Design bolpa them kasa behseh in achunga kipa thu kasei e. Anina a kalunga kana gel jing khat. Tuni kho a hi, hiche lhung hitan. Igamsung uva hin lasa hi eiho ithanom uvin na. Ahivanga ithepna pa ho hi asona ding pa hi hitobang stage hi ina neipouvin. Tuni kho hin, themkhat la sa thei ho, direct a studio imo jot, imo jot uvin, artist hi thingna puli puli uvin, quality um pon, tu chunga ho hi, na, hitobanga lamkai hon tohgon ahin neiu hi, kipa um kasa mama jengin. Kipa um kasa in, hitobanga tua lhang, hiche lhang sunga lasa them hijat um hi, hejong na kihepon. Tuni kho hin, Kuga in lasa them akingaicha chu naho tobang nahiuvin na. Live a jong them, jongle track hi jongle them. Tuni kho hin, Kuga member hi keihon jong nangho tobang kingaicha nahiuvin. Hijeh chun Pathen in tunia lolhinna nei henlang neilou hijongle, nasatah a pan nalah uva, nangho jong igamsung jemhoi ding le Pathen natohna machal theina dinga, tuni khoa contestant ho jouse apang thei chan jong kuga a hung pang dingin jong ken jong temna le deisahna kahin nei uve, nabonchauvin na fit soh kei uve. Kakipah e. Khat kahin doh be ding nalai hin, hiche masang chun Kuga President hina in ken jong neocha kahin seinom in. Kuki chanu chapa hia Pathen vahchoi lasa hile, kiloikhomna uma chu jao dia lom kahi, ti gel thei ho jouse dinga Kuga is open. Najao lou le hithei lou ding ahi tina aumpoi. Ahinla Kuga, Kuki Gospel Artist khat kahi, iti ahile, kiloikhomna uma ijao uva ahile, thilpha ahi. Chubanin, hiche Kuga hi Pathen vahchoi lasa inam sung uva kiloikhomna ham itile abanban adangdang phung basis jat chom chom in aumin, tunia mipi angsunga chule live viewer ho dinga kaseinom chu, suhkeh kiti hi Satan ahin, kiloikhom a semtup a kithokhom chu Pathen ahi, tipa jong hi achaina in kahin seinom in ahi. Tun, nangma gel a, mun dang dang a, kitetna namu ho toh, Saikul in amasapen a hung kibol, kikhel neisah nau ahilou le, mihem in pachat jong kinom in Saikul mite ho jong hin tuni hin, kaphatnau namu dan halkhat neiseidoh peh uvo. Ipi pi lama midang khel dan a namu uvam ti ho chu judge khat hina in. Kipa umin, inam sunga la kitetna hijeh a tu chung hi, hitobang hi koima boldoh kha naipon, nangho number one ahiuve. Chujongle, banner kamu a chu Indian Idol kahisah. Wow. Kavet le Kuga President pa na um na. Hijeh chun hitobang a live a competition hung kibol khalou, live concert hung hiti hung kimu umlou hina. Tuni khu musician ho jong, studio a toh kibang chan a khilou beh na boldoh uvin. Chubanin jong, thil ijakai vetna hile, lunglhai um mama jeng hitobang hi, igam sunga um khalou hijeh in na. Ikhangtou tauve Saikul lhang ho, Saikul gamkai ho nangho hi, eiho Kuki chate lah dinga, achangka, akangchang pen hi tauve. Keihon kagel u hi, Saikul gam hi, keiho le keiho, kakihambol uva, kahin khantousah uva. Chubanga chun eimi, ichen chenna jouse hi, khantouna panin lah cheu le acham lou hela, mana khi a khipa hilou, acham lou hela, Jerusalem kulpi sah phatna dinga, a insung in, atoh di dol chi atoh u le, Jerusalem kulpi kisapha banga, nampi jong kisapha thei ding ahi ti chu Saikul mipiten, kanam mipite ho jouse anga katahlang nom u ahi, kakipah uve, neichepi thei u tai. Serial number 10, Nu Ngaining Gangte, Gangpijang Vangkho a kon. Gangpijang a kon koi koi um am o? Churachandpur lama kona Nu Ngaining fans, supporters hon khatvei hung dingdoh peh uvo. Oh, langa a darling pu jong ahung in, kipa um in, tun amai phat in lahpeh uvin tin akichai chai le, kum lha louvin, langa top 10 ho sese jong hung dingin kahin tem in ahi. Hallelujah. jon jingin jodoh jing u hen lang. Suhchangin um jing jongle o, genthei khankho hin ledoh a, gal jona Pakai a i Hallelujah. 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 Hinkho lam sao jon laiya, gal jona ding dihtah chu, nei le gou melhoi le thahatna chu. Ahi deh poi ti he in, Pakai a kingai a kisot na chu gal jona ahi. Hallelujah. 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 Kipa umin, tun judge ho phat. Hello. A last lang chu angei cheh cheh jing tan. Kikhen di jong kanom tapon na kei. Na nervous am? Na la sah chu ipi ti ham? Na lunglhai nam ahilouleh vatjep na sah am? Ka lunglhai nai. Okay. A sound check hi jui hah thim hi ding hi ana. First verse, second verse chan ho chu kisuhsel in nasa tidoh thei pon ahinla third verse langa chun na panfu kit mama jingin. Third verse langa na pat tobang chun abul a kipat chun pan le chun kei vang chu first kapeh jing ding ahi tun lha ahi. Na, ahinla nasa hoi mama jinge, kahin kipapi e. Ka kipah e. Kipa umin, achaina lang hon athem cheh cheh jeng uvin. Hilanga chun aning lang naga pansa dan jengin. Stage min alai tah nanga don nang ning lang tah naga pansa jengin. Kipa umin, minu khat hita jongle chun, hitabanga la kitetna ho nahung pan a, tun lha a top 10 a nahung pan thei jeh in, kipa thu kahin sei e. Kipa e. Nahin support a naloipa chun kipa thu gap tengin kahin phong e. Kipa umin nahung kivan na jong hoi in, la sah sang chun Miss Kut ho vel chun ana pang lou chun la kit mei thei na. Na o jong ngai in a sila nan bol dan chun nu he chin kan hisah ji. Chulai tah chun mark chu wow an ti ji. Kipa umin na o jong ahoi in. Ipi ham seima banga tua loinu nan sei banga chu music hi, hiche la hi asah di dan hi hah tho hin na. Na kijil nau sot lou hin. Hichana musician ho hin, contestant ho nahi uvin. Hichana nan sah doh thei ko kipapi mama jeng uvin. Sei bangin, lungngam tah a la sah ding pa hi gel ding hin na. Tuni khoa music hung kipan a pan a chun nang thu thu hitan, keiho jouse hi aumlou tobang nei gel diu, thingphung songphung tobang nei gel diu hin na. Themkhat kasa khel dem ti tobang lunggel nanei jeh chun na. na lungdei bang chu na sah lha thei lou tin ka la in. Ipi hile pronunciation ho jong ahi ti e, ka ti dong um pon. Maban a Pathen in phatthei na boh in tin, first nan lai hon, nan nupa lhon a Dubai beh na ka che ti lhon e. Hichan chu ken kan sei nom hin tin. Ahile tu chung competition a na hung pan na hin committee ho le hiche musician ho lou le hiche hin gong ho chunga hi na kipana chang khat chang ni chang le ga sei le chun ka nom e. Ka kipah mama e, hitabang hi ka neo a bakho kan hetna pat a kiti le tu chan gei a hitabang hi um lou ahi in. Chuteng le u Haopu chunga hi kei in sot a kana sodoh ahitai. Saikul a ama building sa masapen hi jeh khosung ka galutna chu, ka kipah mama in Saikul chanu kahi kha hi ka vangphai tia jong in hi lim ka kilahpeh a kana so kha ahitai. Ka kipah mama e committee abonchan kei a hitabang hin gongdoh ho hi. Pathen in phatthei na boh uvin tin, hitabanga genthei hahsa kiti le hinge, injo langa aseidoh ho, album bol nom a, hiti khati a nom ho, choi na hin ngaito uva, mi khat bou kithopi di chu hile, Saikul gamkai a hi mi alungnom mo jong um ding ahin, ahile, lunglen tah a mi jouse hom a hitabang hi ahin bol hi ka kipah mama e, abonchan kei chung uva kipa thu kan sei e. Kipa me. Na kipana vang min kipa thu sei a. Talent kiti hi mei am pon a kichun tabang hin na. Nang jong, minu khat hiti jong le chun, ha pat a na pan a hile, Pathen in phatthei na boh a hile, na dam sunga ichan ham khat chu Pathen vahchoi la na sah thei nalai di hi in na. Thase lou la ha pat a nung pan ka nom in, Pu LL Mona khu kum 85 ta na. 75 ta, 85 ta, tu chan a la sah nalai hin na. Hicho chu i gel i hoi jan hi chapang cha hi vin. Tu chung competition kichai jong le, i lhang sung le, i gam sung uva dinga, mei vah pha banga na, Pathen vahchoi la hin, hin salvah sah dingin, ken jong ka deisahna kan phong e, ka kipapi e. Kipa e. Pi chu hile, achaina penpen ahung hitan. Minu khat, akhum khana hung pan cha kilom sel jing. Chun, ahile, ken ka ga doh nom kit chu, minu khat ahung hitan. Ahi, ipi lunglutna na nei a, chulai a na hung jao ham? Hitabanga Saikul Idol ahung kiti ahin, amai, ka ve in ahile, Pu Lapa la jong ajao jeh a chu na, chea chu ka tha anom in, ahinla ka aw hi la sa a aw ahipon hijongle, Gangpi Jangte chanu khat hina a, mi jala a, Pu Lapa la, eiho i lau hi ka sahdoh nom mama in, athem pen le bol thei pen chu kahi nom jeh a chu chulai kana din kha ahi. Kipa um e. Athem pen le bol thei pen hi ding chu nan tup ahin, hi khat te hile chun ipi lung na gel dem? Chi chu ga i khat jep le. Kei chun Pu Lapa la kati hin. Chi a jong Pu Lapa la a chun, injo a kahin sah pen u chu. Apet pet na hin jih doh uvin na. Chi jong chu mi thum ka kiten uvin. Ken chi a chun, toh ka la e. Ka sei dungjui in ka chang e kati na. Ok, kipa um e na. Lungtup khat na molso e ta na. Ka molso e. Ahile chun aban achom khat na ga che kit le hen. Side na, na hero pa hin, ipi jeh a na hin dei ham? Ipi jeh a nang ahin dei lhan ham? Ka he poi na chu. Avang, ama jong vangpha kisa ding ka tahsan in na. Tuni nangma chulai na hung ding thei hi. Chate ho jouse jong chu ala sa them hung hi ding kinem ve na. Hichan chu hin tin chu kei kan ka sei nom chu la hi, na key sang a kho neo khat khat ahung nem jep e na. Hichu hi jeh chun, a key toh kitoh a hin sahdoh ding gong hitin, asang lai a voice control bol ding toh na. Chuchu hin tin abana holding note, a last penpen a, a la thu kichaina ho sem hoi ding ka deisah e na. Hichu chu, achaina penpen hi ta, first contestant a pat a, serial number 1 a pat a feedback in pe u hin. Akingaithem ho chu vangpha hin, ahitai in akisei ho chu, an kingaithem uva hile, ipi a kalval umlou hita na, ipi hile achai chan gei a, na, hichan na hung lhai lhut hi, ken jong kahin kipapi in mabana jong na, pan jing in, thil khat toh kahin doh be de, achaina menmen jong hita na. Ahile tuhin, la sa them khat na hita in, mun khat a hin program lentah khat min nahin kou ding hihen lang, insunga chun, buina khat na nei, insung kin hi ding na. Chuchu hile hoilang nga na che dem? Pathen in, ka insung chu khat in Pathen vahchoina la ding sa dinga, ei deisah ahile kei che langa joh chun ching kati tin. Kipa um e, khut beh peh u te. Minu khat hi jong na, vahchoi la sa dinga nahin kigel lhahna pa chu kipapi, kipa e chan chu tan. Kipah e. Okay, tun isei bang uvin, top 10 ho sese chu khatvei langa hung kigol tauva lungset tah in. Amaho kigol jing lai hin mi adin le houlim theilou loi jong um mai thei intin, ajem hoi in kipansah pai intin, committee, core committee thum ho, Pu Satboi hin, Pu Jampu hin, Pu Haopu, nathum uva chulai nahung din uva naphat u lungmong sela nakilah diuvin kahin pedoh in ahi. Top 10 ho jong hung uvo. Ajo langa chu ina kikim jep lou ahin, tua hi akikim tauvin, athum uva ama hi ding intin, houlimna phat eineipi diu, aphat u kichai tengle atouna jon louva, side stage langa hi eina dinpi pai diu, prize hopdohna jong einei diu ahitan ahi. Pu Boijang jong gontup sanna um in lang, chun, Pu Haopu, lungset tah in chulanga hung a. Ahile, hilang akitup kah in, Nu Hechin, tengle Bem hin, nangni ho lang hung doh nu khatvei. Adap tai je, bol gang chal chal jeng ute. Bem, Nu Hechin hung doh nu khatvei. Amaho hi tu chunga committee hon khut le kenga kinei ahiuvin, ipi jongle, kipa thilpeh lentah tah kipe jou hih jongleu, Idol geldohna in committee hon jong kipa thilpeh in pon khat khat hin silpeh uving kating, atengle sum vang atam pon, sum hi 20,000 lhing jep jep lou kahin peh diu ahi. Ai kai, hin sil hon u. Mi thum din, Nu Hechin, Rose hung te. Na jipa langa ding ding jeng ta, nang na tou tou jeng ham? I ji mum nai del ding jeng chu. Kai, kai. Hin jon lut lang bol jeng vo. Pon ve chu jo teng le pasal ten in pi kha vin ati. Nu Hechin di jo ai bo ve. Asum vang atam poi. Apana pana nangni naho ha pan ja lai chan gei po hin. Committee hon atam alhom, thuchom ahin, ipan khom nau, itoh khom na jal uva, kingailut na jal a, chi in bol u hin, ipi jongle naho jal a, hichan gei final jung chi lha jiu in naho chunga, committee hon avel vel in, kipa thu ahin kisei in, Idol ibol sung uva, alamkai dehset chu naho niuvin, bolkhel, tohkhel um jongle naho thum in nakimopoh diu mai jeng e. Ahile. Hichan, ka bu ding, kin sin. Ha? Ko ya? Hello, hello. Haopu, Pu Haopu, hung doh in lang. Ahile tua hi, kei a koma kahung din diu hi ong. Nang la hung in lang, la hung chet. Nangni la hung chet ta. Hung khin tang. La hung chet tang na. Amani hi khat. Keini hi khat. Amani hi khat. Na. Hicho sese khu achom cheh hi ve. Ipi hijongle tu chunga hi. Haopu teni nupa ahin, ipi jongle Pu Mangcha ahin, Pi Hechin ahin, tua le Pu Satboi ahin, Rebecca ahin, kei kahin, na, kei chu le thil chom ahitai, kajinu ahin. Ipi jongle, tu chunga hi keiho chu thil chom ahi, ipi jongle, tu chunga amen a chu, Pu Mangcha hi, Haopu hin, Pu Mangcha hin, chule ichai Guang House Pu, Pu Janglet. Amaho thum panhatna jal a hi keinin Pu Satboi toh kakithopi hon a, hichan gei hi kibol ahin, tunia hi mipi hijat ikikhop theinau hi ima jouse hi committee lah a jong chu athupi dehset a chu Haopu ahin, Pu Mangcha ahin, Pu Janglet ahi. Amaho chunga kipa thu kiseiyin, chutah le tu chunga hitobang kin gon ahung kineina chunga contestant a hung pang thei dinga hung kigong ho jouse chunga kipa thu kiseiyin, tuni hi achaina ahi toh kilhonin, mipin jong ngailutna nei jal in tamtah ikikhom uvin, tuni hin nangho, keiho langa hi kadin u ahin, nangho hung lou hileu chun, eive diu umlou hin, tunia hi keiho hin nangho vet dinga kadindoh thei pau hi, keiho jong nangho jal a keiho lai kadindoh thei u ahi ti pa chu, achaina pen a kipa thu seina toh koma achaina kahin sei hi. Kakipah e. Janlhah a kakithep chu chu hile, line khat khat hi mi khat khat ahin sah ding, chorus abona sah khom ding kiti ahin, microphone alhin lou jeh chun ahithei dan dan in Nu Hechin jaona pumin ahin sah diu, chujou tengle Pa Boijang ana kigong o lungset in. Chomkhat eina toupeh vo. Tabulation neocha vajap nalai jin. Pu Boijang Lemnan mipin khut hapen na beng piu te. Hello, hello, check. Nabonchauvin nilhah pha. Ikipat diu tam? Kipat phat talou ha. Kamin chu Boijang. Ka umna Najang. Ka umna Songpehjang. Ajang ngan sin toh la kahin sah diu. Kachanga kasah sangin, nei mino so mei thei tan. Kavet le Christmas hung toh louna bang jeng uvin. Namu khit bep bou jeng tauvin. Nungah Mary hung in lang. Ajang thum chun nakidang e ti kahin sah ding hung hin tin. Rock di hi mei na. Nanom nauva? Nang le kisil lou, kei le kisil lou. Yo! Tuni ha bol lou chu. Bol diu ta chu. Pakai phai asoh tha pa seu te. Pakai phai pha jouse khun le alui pa ya. Pakai phai tile kei dingin na. Pakai phai! Pakai phai! Natou chim tauvam? Natou chim uva le action khat katho to. Jerusalem kati phat nahung ding diu. Jericho kati phat natou diu. Oh. Jerusalem! Jericho! Je! Na! Ru! Salem! Yeah. Jou phat le bol kit diu chu. Hello. Keini hi nin veleu chun. Ka size lhon hi kei hi 1, ama hi 0, 10, na. Lou ha. Deu lou kahi chu hi vang ai. Nungah Mary hi Pathen phattheibohna avai langin achangin. Nampin. Vah kasena in vah chu tuhin ka Sintex chu hung bang mai jeng ta. Lan san jil ta ta i chapa ka den. Pi Kimneo kihen lang ka gam sunga contract work bol ni jouse Mary chunga kisep lha le kati chu. Ahile. Rock tau te o. Yes! Phat kape, Pa Boijang. Hon kidang e, Pakai Pathen hatchungnung chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen ahi. Hon kidang e, Pakai Pathen hatchungnung chung le noiya leng loupi nang bou. Doi jouse doi chungnung, ai jouse ai chungnung, nangma bou Pathen ahi. Chihgil na sangpen e, hetgil na sangpen e, miching mithem pen e, hon jong, hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong aboncha a kholtoh jou lou, jou nai sai lou. Pakai loupina le thilsem ho hi akidang e, e. Na kidang e. Na loupi nge. Na kidan nan le na loupi hi vahsoi chim ponge. Van le leiset pumpi, twikhang le vantham jol, ni le lha ahsi ho jouse jong. Hey, hey. Aboncha Pakai jin um hen ati le um jin, ama louva khatcha um lou. Van le leiset pumpi, twikhang le vantham jol, ni le lha ahsi ho jouse jong. Aboncha Pakai jin um hen ati le um jin, ama louva khatcha um lou. Chihgil na sangpen e, hetgil na sangpen e, miching mithem pen e, hon jong, hon Na lead bol ding. Nahung kijil bang bang chun ga lead tang o. Chi king vala le sa lo le. Ka kiselna sopi, ka kisona le ka hatna, leinoi tuinoi a jong eihuhhing. Tuipi na tuipi jong, lingpi kihot jeng jong, aboncha photang thei pa. Ka kiselna sopi, ka kisona le ka hatna, leinoi tuinoi a jong eihuhhing. Tuipi na tuipi jong, lingpi kihot jeng jong, aboncha photang thei pa. Sihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, miching thempen nei, hon jong, hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong, aboncha a kholdoh jou lou, jou mong mong lou na. Pakai loupina le thilsem ho hi akidan ngei ngei na. Kidan ngei na. Loupi ngei. Akidan ngen le loupi hi vahchoi chim bong e. Sihgil na sangpen nei, hetgil na sangpen nei, miching thempen nei, hon jong, hon jong, hon jong. Pakai loupina le athilsem ho jeng jong, aboncha a kholdoh jou lou, jou lou, jou lou. Pakai loupina le thilsem ho hi akidan ngei ngei na. Kidan ngei na. Loupi ngei. Kidan ngei. Kidan ngei. Loupi ngei. Oh, kidan ngei. Abol fuh mama lhon in. Tuhin top 10 ho, nabonchauvin stage a hung kaldoh tauvo. External jury, mi thum in athei top chana, akhol a, kilom sel dinga mark apeh chu internal jury tenin tabulate abol lhon a, kei khut a hi result hung um ahitai. Co-host nu jong kahin kou nom in. Nabonchauvin top 10 ho chulai a ahung ding, nahung sung uvin kathusei hi ngai uvo. Line a nadin diu. Langa langa hung uvo, langa langa. Na number kahin sei phat le, you step forward. Hichea chu nadin sunga kipaman pe ding akigong hon, chulai a pahcha hi nahin lah pa diu, envelope toh nachoi diu, napeh diu ahi e. Hiche chu tuni lha a ikimanchah diu achaina hetsah ahin. Chulanga hung kikhen uva. Hiche hi achaina mong mong ahitan. Top 10 a pat a 7 chan gei ahung kiphondoh jou tengle, kum khat na taona Khotol houbung Pastor Pu Thangpao, aman ana kigong intin, top 1, 2, 3 hung kiphondoh masang jep hiu cha chu taona eimanpi diu ahi. Hiche hung kibol lona ajeh chu lam chom chom a lunggel sang tah tah jong ana um kha thei. Hitobang ho dinga jong eitaopi diu deijal chu ahin. Tun Pu Satboi, Pu Jampu, Sir Anthony, lungset in kilhonpi hon in lang, KSO President Pu Gopu jong langa hung pi untin, chule Nu Boinu jong langa hung jaopi untin, Rebek jong langa hung jaopi untin, mi sagi top 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 chan pedoh dingin. Tua hi, kan sei phat le, aban bana chilai a hi thilpeh, kipapina thilpeh, pahcha hin envelope co-host nu koma ilah uva, amalanga hung ding penpen chu ipeh diu, chujou tengle, anunga nadin kit diu ahi e. Tun, judges hon, athei top chana vet uva, tuchung top 10 na a eipanpi u chu, koi hinte ti uvam? Oh, top 10 a dinga 10 ahin samin, tuchung thilbol u hi. 1 a pat a 10 gei in kipaman asan soh kei chi hi eiho ilamdan nau ahin. Isei bang uvin, top 10 goes to ID number 81, serial number 10, Nu Ngaineng Gangte. Top 9 goes to ID number 61, serial number 6, Lhingboikim Khongsai. Top 8 goes to ID number 108, serial number 5, Kimhoithem Khongsai. Top 7 goes to ID 67, serial number 9, Ngamkhanthang Touthang. Top 6 goes to ID number 23, serial number 3, Khaiminlen Kipgen S Mongbung. Amaho khu kinungkhinsah ji. Chua chu kinungkhinsah jep jep mo, anung a khun nung che kit le. Serial number 5 goes to ID number 52, serial number 1, Tingneihoi Chongloi. Top 4 goes to ID number 64, serial number 4, Lungomang Chongloi. Tun Pu Thangpao, Pastor, Songpejang Christian Church. Pathen thangvahna le tua dinmun ho na. Kikhen na ding a Jubilee kum kibung di ho jong e. Bonchauvin ana thip mo hitin, keima in Pathen henga taona hin nei kate. Hallelujah, lungsetna le ngailutna dim, ka Pau Pathen. Pakai nangman nei lungsetna jal uvin, The First Saikul Idol, tia kahin gon u. Akipatna patna ka taonau nangman nasanna, jona eipeh jal uvin, keiho vang hilou, nangma lungsetna le na ngailutna vang ahi jeh in, thangvahna le choi-atna amasapen in nangma kapeuvin ahi. Pakai Pathen, hitichun ka gamsung uva khangdongte ho, nangman talent napeh te ho tuni in, hiche lai muna, nangman napeh kipana thupha, nathute ho, ahilouleh navahchoi late ho, seikhom le sakhom a kamnau chai thei a neikoina uva tunin contestant ho ahin, Pakai nangman damna napeh a, hijeh a chu tunia jong hitobanga hi nangma anga a talent te ho, nangma vahchoina late ho sa a kitetna neinauva, Pakai Pathen mihem kahiuvin, lolhin lou teng le lungsetna thil jat chom chom Satan thilbol theina chunga chu ding ho um jongle Pakai nangman lahmang pin lang. Hiti chun, hiche nangma vahchoina la sahnau hi tun lolhing hih u jongle Pakai nangma in, alolhing lou te ho jong hiti chun, hiche sanga hoijo le phajo ahi, hatna le kipana gamsung, namsunga dinga amanchah theina diuvin, thasetna hilouva kitilkhouna pe dingin na anga katao kit in ahi. Chuteng le, hiti chun top 3 ahin, amaho cheng jong Pakai nangman tuni in na anga dingdoh ho jouse hi na lhagaovin lungmon lhamon umpi dingin na anga kataovin ahi. Sah le langa hung kalsong ho jouse jong hiche phat hung kichai intin, hijongle kakilena diu in lam cheh kalhun thei kahseuvin, Pakai boina hahsatna toh nangman eichom khen diuvin, kapha nou ijakai nangma khut napeh in, chule hitobang phat kamu kit kah uvin, na Lhagao Theng a neiumpi ding uvin, ka Pakai u Jesu Christa minin nang kataovin ahi. Amen. Ache loi che henlang hijongle aum chengcheng in, Saikul gamsung khantouna masotna in achai tah a um dingin kahin temuvin ahi. Tun, media live coverage eibolpeh u, Hoikim Media, lungset tah in chelanga hung dingin kahin temin, chule HHF in jong anung hun jui pai intin, Nu Hechin, lungset tah in hung kino jep uvo, Hoikim Media le HHF. Haosapu jong khatvei chelanga hung ding kahin temin ahi. Songpehjang Khotol Haosapu. Songpehjang Khotol Haosapu, top 3, kipaman pedoh dingin chelanga kahin kouvin. Chelang ho jouse chu chef ho geiya. Chule, Thangkanphai Haosapu, Pu Lenkhao, second prize pedoh dingin deisahna kahin neiuvin, chule top 1 prize pedoh dingin, Jaumtah Pi MLA, Nu Kimneo jong chelanga. Pu Thangkam, Pu Thangkam lungset tah in second prize pedoh dingin langa hung peh uvo. Pi Kimneo jong. Okay. Here we go. Top 3. The first Saikul Idol top 3 goes to Kimnunthem Dimngol. Pasal teni chu la hung ding hon o. Haolensang le koi ham o? Thangkhanlen. Thangkhanlen khut i dop pi vo. Haolensang. Mipin koi jo ahi tadem ti dia ahe chu kei kahe. Judges hon jong ahen. Tua hi winner, top 1. I Kikou diu ahitan, ape dingin MLA pi lungset tah in amalama eihung pe untin, aban ban hung hi ding ahitan. Ama ga dong ta diu te koi jo ahinte nati am? Na ginchat. Ani a kibang chet ding ahi, ani ni a kape ding ahi tin. Ani ni in choisah masat u te na. Ani ni in ga choikhom sah ta diu te. Ani ni hon in. Ani ni hon in choikhom hon in tin. The first Saikul Idol Songpejang 2022 goes to Thangkhanlen Haokip! Second prize eipedoh pi diuvin Pu Thangkam, Nungka Inpi pu ahin, 2022, the first Saikul Idol, top two goes to Haolensang Vaiphei. Okay. Top one, two, three, amasanga hung ding un lang. Le. Atop chan geiya eipanpiu nam mite, insung mite, naboncha chung uva committee in kipa thu kahin seiuvin, idam uva, aban kit teng jongle chusanga hoijo le phajo a pan hun la dingin, ibonchauvin ikivailhah uvin nabonchauvin mangpha. Musician ho, lungset tah in, langa nangho khatvei lim hung kilapi uvo. Ichthus Band, on stage, please.